Jumpa lagi dengan kami dua bersaudara, Cici dan Hanum. Hari ini kami lagi main di sawah yang hijau sekali. Kak Cici, lihat, burungnya kecil dan cepat sekali. Itu burung apa ya? Wah, yang Hanum lihat itu burung pipit. Burung pipit itu sebenarnya bagian dari kehidupan sawah, Hanum. Mereka hidup di sini karena sawah memberi makanan dan tempat berlindung. Hanum, lihat. Burung pipit jarang terbang sendiri. Mereka suka terbang bersama agar lebih aman. Kak Cici, lihat, burung-burungnya terbang. Iya, Hanum, bagus ya. Terima kasih ya teman-teman sudah ikut bermain dan belajar bersama kami di sawah hari ini.